Welcome back mwanchu muligeli no mwategereli ketugenda usanga naye bono mambia aiga asumuruli bwetu ani iyagetembe bwakire kigima nyuranga twalinga sumutumukomoke asinsubili ya magana maya na ketugire na bono mambia aketugenda usanga mongo kumanyitule ali ya manene agenda gwatika ase amagazeti mugaka Onkorogo. Traditionally onyore umungina gagote yo mugaka nga aje ngakiale okora ngakiale okora Mungina asebi mugaka ngaje. Yani ngaje. Samusieme. Sobo aje ngoko. Oh siema nako. Sobo aje Etwani. Matildah niko tegene yiboli. Ogo siema nako. Ogo siema nako. Koraga. Korago. Kaki umwana. Korago mugaka ngaje. Aye. Kaki ine tangu chembe ine ngoso. Oramuraga no okugorolende. No aye no ba no kugoro tubere tiko korabo. Unless rorire no nyamware ngecheche yiga mote aye. Abatai. Sakitali ngaye. We to. Wanjandire. Koikogende sei no. Aye wanjandire. Inzira buneyo. Aye wanjandire. Ngoma chese ande nikogoseka mugo smile there is no problem. Lakini urukumu gaka ngaye. Nuroche no nekere muhetani. Nyumba gani. To baise kwebo ogo. Ai! Uwe kane rumo gaka. Oroi otinenze otire buno mopira nando zutigu bakazeina. Tioko na. Alright, karibu sana mwanchu muligeli inyuranga na bugenda kutubwati ya kigima bende bono mambia yenda sinse mocheshi mitandao Getembe TV nsemo ya YouTube Getembe TV nsemo ya Facebook na bigo asina bachetu ya studio bono mambia ekerujo kutuligera ujumbe chaka nilitalia go nganga yoko tonyora kurunga YouTube bwati kurwa ensamo ni ya gatatu yomurobuli Etwani ya Getembe tukusangamo bono mambia lakini kukumanya asenso ya gazeti ya Taifa Leo na rotubwate gaigani mbwate gazeti ili ya The Daily Nation Aboigo egazeti ya The Standard chunsi chibwate emegano yuturabe tukuligilia bono mambia ase studio gatu chake ase birenge binene egazeti chibwate bono mambia uchakira egazeti ya The Standard ekiringa kanene Egotebanga university crisis egokwanira omukiro bwa borokia bechi university kose lecturers oibono ogendrete ase onyari gwika ase wiki wiki yakana Gazeti ya Taifa Leo mwaka Onkorogo ekiringa kanene Wilibaro ya beba jogo. Wilibaro ya beba jogo. Egerogoli gazeti ya The Daily Nation Gideon bows to Ruto pressure. Ina magana alikira gazeti iga tonyaligilia magana igo mwanchi muligilia so kangaru na subo imekegema gazeti iga ya Taifa Leo neli ya The Daily Nation andiko chibatu mugano uweka ine ansobonika kili ukwanira igoro ya Gideon bows to Ruto pressure watabanga Wilibaro ya beba jogo uno mwaka Onkorogo ateba unyolenga gazeti gani ukwanira omugano ulikira chibe chigache imekegema egarokorora gazeti gukwanira umurayibwe chama gusumanya kirugwe chameli ya Kanu nera Gideon Moi umwana boyo lengo murayibwe nso kabere omugakanye gusira Daniel Toroitichi Moi amaigajo gora chinkwana no murayibwe nso muske William Ruto aliase enyomaga chinyumba chuburai nigobono erusandia sekemina negetindi ekyobo senator ensemble ya Baringo enyolenga liligoro ntwaro chenga tibi janjire chakururi tukoria moiso yes president yes omuske Gideon Moi gakotara ase bare no murayibwe nso muske William Ruto asa magacho aikulo enene usamagacharia State House yobono yeirerete abantu bagatigara ogotebunga kwenye mata bagatigara bale eroro igoro anamona babwatani bikiama gya Kanu tibamanyetinga egetambo kirekiga ngaki kyanyarete koimukigwa gose omoske Gideon Moi tanyarete gosangana barabuncherende yonsibuna andake gochare kwerusana ni ase okorigekero kyobo senate me county ya Baringo egotebanga mini polls IEBC will conduct 7 parliamentary and 17 ward by elections igono bochori oboke obopura chikokolekana chitariki kolengana na mangana ime ekotebekaranga maiga yumurayibwense kumurangelia Gideon Moi ino yomubali besoki koligekero kyobo senator sensible ya Baringo asobo chori obokebu jokolekana kolende Gideon Moi olekoleka netikuligekero kurase chameli ya Kanu niko bali uchikwamerana n'abarayibande baruaniri bande kati abo Vincent Miteti we chameli ya UDA uyibono ekotebekaranga andako murayibwense mubodine tigira Miteti eligere abo ulikero gekyo kurase nsamo ya serikali UDA
aba rwanereri ose abatiotereri be chama ya KANU nigo bageche tigukerege kero bamuganyireta be kama karatasi asia bisina cha IBC kulende touch korolekana mangana akuboli gunga nasiki ose atigete erago tebanga nigabere gago itirime chande menene serikali asoko bwati wa mangana ye biashara bia ya mangana ali yake keare bonanda ke nigaga netinge serikali nyara ko moyo nabo yo kumulindira ebiashara bia ya uni familia moyi mangana manene sana na mangana makongo ekiro korigere siasa cha igati ya brai bali babire bakorolekana bunamba bwati chinguru anamona sa mangana yubonchorira nabo igokira kwanyoronga omonto owekanyire Kulile maganande bono mambia pechi ya kabere de Daily Nation na negenda asili ya de Taifa Leo bono mambia ukwanira igoro ya kelinga bono chisukuru nigo chisukuru chaboliwe amanganali ya kubwatuka certificate nigo bono ara chikoba asia bisi chisemi asekera ase district go county au unyolenga ekero boniga umungana iga yoko ena na certificate ya bene mechando sana umorokiwa ukura matemo KCC go matemo manene kubwatia certificate yabe mechande menena sinjo takolte school fees na bwatubwa matube na balimu bono kwanyora abantu bande mbaroro umwana akoleta matemu kale sana tanya kore certificate yae bono kolingana ni kugania kwanyara ko kubekwa ase bunge une gosumsado nyara ko bukiwa se bunge uyu onyara ko bukiwa no mujumbe ovunyula daktari Wilberforce Ohundo buko ninga chicertificate chonse bekera bana bakolera matemu chibekwa so mutandao e-citizen nande chibeku asechuyu kurasia bisiche serikali chisemi tali skuru Onsarigo tato mwana one yes libagara certificate eji kwanza na chikunya kokotanza chiri chiasira bale korosire tiri umwana uri okorete form 4 ojota chaiga bale na ko form 4 tigawe gasi fulani uyugana ko degree yukolengane birengele biago woro mwanchi buli kolengane ngane yiga omwaziri bweke bwechiseme ujura zo gamba niga itaberanire ingago chakiro mwakogo cha nigo chi certificate cha boroki wanchiri uchiko yukora chiskuru kule chirabe chiko yukora siabisi chichisemi ase chi county au engane Matildah ngakioka rite I think engane yiga nebege koruseri abayibuli likorogotogete amangana yoko ichi certificate yes kurwase chiskuru otitika umetabo ibori abakenya umokenya no mokenya njenka geretenga amachiko narabonete kobekwa erinda abo ibori bakane school fees goika ko era kiagera abo ibori abangeni go bago chikoteka kose bali okonyoranga ngumpana lete gutwara madeni yechi skuru ogo chikonyoranga bono bagotebanga na tutakane school fees to koro mwana yiga bakachikwa gwe certificate lakini kolengana nebirengerali gose amaganio aiga kolengana umugani umujumbo yigo vunyula daktari Wilberforce Oundo ere teli mono akulera ensemili ya bible bali kwenyara mubili naro konyoro rumutaka umwana yokura matemwa na andi certificate nero umwana ganeti asukere ujusyo agende uchandika santa liko yibo nigera se chinsemo chonsi na bego konya abaiboli abange bali batari kwenyara abana banyore certificate kurinda sense moyende abaiboli banenguji bareko baboro tibakana tibanyara uklia school fees kero kolegeli magrande ali kiresega zote iga omonchumuli libono mambia nyora amangana kurwasi ensemelia nabokora epechi ya kabere the Daily Nation go kwande Mackenzie albimi to stop stealing nabokora gali igoro yomugano igoro yomurandi omwegaroli buya kanisa eli gose Mackenzie sekire kiaye kendrete kolengana no bushahidi bono oyomo bwaba bali gose bali bakurwa oboroli Vivian Malegua niga nekeire kigambero bosubona chibina Justice Diana Kaveza igoro ya kilikia gerete eromonyene agaiswanania ne dini iga engigaroli eyuetali kubwatia amadili nabo yugo kubwatia chimbaratero chomunguru ajusi nyora siga zudi jube chaka bro mwanamega zedi Daily Nation karukwe manyi ngakia wateka igoro ya mangana iga Paul Mackenzie yes na ase gazeti ya The Standard ekera gukwanira university crisis nigo egukwanira aboro kiabechi university munabagenderete no mugiro base wiki ya kane bono nekiro baganetie ekiombekeri kia SRC gosegio kurigire meshara igasense ya Kenya ariko bwatuka chibesa chire 7.9 billion gochia wakana engeri ya aboro kiabo korene nige korokia gose gazeti yo umuganora se page ya gatano alimo na boiga ya gatano ona kabere nigo korera buna nigo aboroki wa Bechi University gwetania chiribu chimisano bono bagendete gukwama ekegera university che serikali aigasensi ya Kenya bono tichiri merimo birasi mbiyo abantu abana abange nigo bagendete kuraga ya chitaoni na boigo abange bakoreranga school fees yabo ya nywerere
Tunanase gazeti ya The Daily Nation bono mambia chipe chine chia gatatu bono mambia ukwanda chirenga abo bisabobo lende gose security officers ase county ya Lamu negati yabantu bali bakomochiwa kigarage nabamenyi bensemeyo andake asutumye chinguru chietante kerengo nabo goyikirania obusalia abugo taikirani gose bugo tatuara obolende obuyase county yo kole nabamenyi benseme chinsemo chira sumo baga okenya Somalia boda alinsemeya Lamu nigo bakomochiwa abo bisabobo lende abo batabanga ndake na ubogo subo salibo boiti na boigo ku obunerelia asensemeyo mugano yasobo ime na ibe cheka tato kolende tunasomo gano yo amate ya moyo mu subati gosomo ngina ni Roslina Ochienga nigo agendera kolera kiragena kunyura ayale omwana obo yunyara kubaga gocherwa sensilia ya Uganda wikarabono utratoka gusutrairana tukwandera Nicholas oyo cheretwe gati yabamwe obanda bangi akina Bob Njagi wikaraboniga uyo tutamanyikana nabokoro oburoba nene amateiga anamono asumongino iga Roslina Ochienga kolera nabo yuko kunya kuingirelinga ine nga yumwana ya chitenga yakale na inki kenda ta yonsi nyora segazeti ya The Daily Nation jibe chini chiaga tatobono mambia na gazeti ya The Standard page ya gatatu ne bwate umugano oraiga abo kumia sana guso kunira obo mwanya bantu ekere batabanga woman admits buying child for 30,500 shillings. Boy reunites with mom. Omo subati yomo nigobono to ukwana koro ase chinsemo chiricha Eldoret. Nigomo subati yomo anyarete kuitabanga amaine na bagolete omwana ase chisiringi chiribwe 3,500. Biological mother reunites. Bono emiaka 5 no yomo yaelire bono nigo ngina omoibori kose omoibori omwana oyiga nigo banyarete bono kumirana magiga yengane yiga kobera sekigambero asigika egitambe ayukuru asemoche Eldoret me county eri ya wasindigisho niga itabire akotebi gosinikatebetie magistrate buna kosagatebi kigambero amaene umwana oyo nawo neretigo nechibesa na kaneti nigo charenge 30,500 bono niga tebire ngege ntokiraroro niga kogenda arete ori omonereti umwana oyo ngobwate chibesa nanje wana wango josi koni ore bara abana kaki lakini umaitora sigeta seni kiuralia ya masemo na ndi mbobe sana gukona higo ano ale proud hotabanga nkoni ale anyway nubata banogoni sorry yesterday no maitre ngubwatuole baranga bana 10 if not 11 tukubege disclaimer mangana yutali nugwa matagwetu ali Getembe na mangana Onkorogo hero mwenyene ekarukulira mangana egazeti ya The Daily Nation ni bwatu mugano asigoro yo murubulimu yebubo gwenia tukonero murubuliro sha asibono gwetani achinya gitali elvemo chimisano na isato 1800 facilities ajigendera kolo obolingo lobo tuki gwetira asoko nerelia na gutumika guseko nyora chibesa chitali chaburonge gwetira somurubuliro sha nyora mangana yonse sigazeti ya The Daily Nation lakini ngane ya sha yale tumichando sana by the way aban timetinga wae sector yobo chinbo niga mungano yiga angmana sha akorekana kuira liberera kirengaki abande batali 1800 chigutukwa na kunenkiwa ekutobakana chiye kitali nchiroko nyoranga James Onkorogo kibacha niga atangire ale ward gora tiko igwe atangire ale ward kwa mfano lakini Onkorogo yuka yali no hali Getembe TV woni yani nyagitali ebwata maliete y'abantu bale ward abangi batayororo abandi kwanyaranga inja weneti yaba uyo nakola tuzo operation yose nini atayororo so chinyagitali chigutumika mangana yobo nerelia so kutumia murobuli osha mungano yuko molekero asibe chichaka gazeti ya The Daily Nation achiri cheka tano bono mabichu kwandera school ads loss of power over KCSE certificates mangana ito kwandera bono abalimu banebe skuru bali yoshonyara chinguru nigo chinguru cyabo cy'ururu cya gusiba ururu chinguru Choko ruachi certificate yesha sabakiwa mangana yonsira bakonyoranga kwene kiwano waziri bisemi omuske Julius Ogamba amegosi na ese page ye komera boyo komena limo nigo kwanera mazingira day omaite litukeriga ndero ditulia lero yes nande tabi Onkorogo mazingira day ngende kiki mazingira day ninki baba tantanya chinga ko toli kunesukuko okorigereria ebintu bitonjo kana ine ogo chengera no chengera ebintu bitocho bitwetana ine yes nabo yoko birenda korigereria nchira yes
Okay, ya ebinto mbiroro biri bitongire burabona emete yege kiroko soka iskali kwaligere bunensere kwaranga ensere machani watabanga nyasaye nomya kwara gusine ngombo twitenkanga kia korakana bya ekemusiki ago esese ngakio ogosoka isiko gega nakio mochiora bete madringa punabo ete digere buno mochio bosongo nakio kororokana amauga na asimekire no sibiri narayo narieri gachitariki 10 motinyino no yo motinyi no yo 8 omutinyi no yo 10 nekiro bago kwanira burabono abantu bagendere gosesegetegenderete kurwegwa abantu bagendere gosimeke emete bunabono avocado eyekawa nabo igo emete yende emenge na gokore ebinto byonsi byokoneke buna obochenu bwanekiwe ase ebinto bitonchukanaine gote Kenya's climate promise faces a big test as 71 million tree campaign begins. Ndoche campaign eraiga bono serikali bwate niyo kwaneke buna emete 8 milioni 50 bire neyemo bono yanyalire gosimekwa nekero bono nabe bwate chibiche cy'abantu bagusimeka emete gabo kore nento cy'ukwanirengana iyo kero twakore nsemo y'ekigazeti na boigo asensemo yende ase gusanga ebirengere gose opinion ngotebere umureke oyo naraiga gotebanga Matiang'i will most likely be Ruto's running mate in 2027 andake almost Dr. Fred Matiang'i nabara chikoba running mate yaye almost William Onkorogo ya tu William Ruto kabisa esto na beri gete na beri gete ga ego tebanga political chessboard tiga to baise konye so na yeso miri wi okwene tokorega ose sigutwira matenzi turene asigazeti ya The Daily Nation emeganende eregaiga mangana okwimanye ku rusigazeti igana linga muchubulire linyoro mugano olikirichi bichegati azokwa na Ruto plays Visa Free Africa onyolenga omuraibu nsema ikajoko bwatuka inkwaneiga niganya rakobaga ko egwa gose akuyirali baga lyoboteniri wikyombeke likyo mu bwechi gose chiro chobo mu bwechise akomo market of Eastern and Southern Africa komensa kurasu yo kabero munyakiro bwekyombeke mu president bwenseli ya Burundi tukwanira Leste ndazimiye bono umuraibu nsi ya Kenya Daktari William Ruto nera umunyakirgo ubwokomesa umuya asobono atebirana ya uchi kututera aramangana ya amangana gose nigara chikwene kianga amangana aliyo konyora efisa yoko soka kurensi yende uchende niga uchikoba free tuli wakanira kende gyos igona bongo tambo kagabo kanda straight mbagoro ori kakane chiputi mbagoro ori kakane kurende ga you kurende ngakito masagati ka matagazika mbagore ori ngakale lakini mwaga tuli turumi sana pizza ya free Onsarigo gendo gege pizza ne ndagira no manye pizza ne ndagira okay eliya ne ko visa bona kazi na yigote mate ayana yora alikuwa na bia visa lakini bona ntuma etana pizza ne ndagira ga kioko gendaga aliko bona ni kyoga ne aye ni pizza ga ndiko se visa pizza na buto dogo kora yango katuro teli oli pizza yes okori pizza tumoke go sene visa taketoga ne bachengo egende kikibwate party tu togocha kukwanira na ase egazeti ya The Daily Nation ase ekengesekeri kiagati egose D2 ni DN2 ni gego kwanira amangana yaba sacha na boigo abamura ditkori rero tigambegerere gotabanga broken boys broken men ase ekirbono yarorekane na nonye na sense ya Kenya nigo abantu abangi gusaba Kenya abangi banyare guitabanga maene abasacha na boigo abana bamura nigo bagenderete gucandeka anamuno ase amangana yebirengereryo nekirbono bakobole buna abamura babonete kobekwa ase amangana iyo gosirwa kebirengereryo na boigo ase chinchira chinyingi kyakera nigo barorekanire gotigwa magega gose gotigara ale sana kora igaki mama talia so bolo somerangerie teri pro broken boys and broken men abaisi babunegete abamura abantu bachande babunegete chingoro korogo tikanda kobori ndabune enyimbe yega ngakyo goteba sini ku broken breaking
breaking. Otetige gukwanira abana bamura nga babere bagutigwa magiga ase amangana yogosirwa na boigo kubekwa akira bagukana mangana gender balancing umumurani gatigirwe isko nigo bakorakana stress na bo babere victims ko sena babere abantu abanya ariko ba affected mono asa amangana mental health nekere gotanga mental health while some critics argue that women's issues must be prioritized. Advocates see this as a necessary step kusira omwana omumura. Omanyiteka tukwanira mangana yoyo mugosira omwana omumura yarabeire nga andake omwana omumura enko egwali bagali nene lakini ikakatiga gatobanga abana bamura nigo bako egwali baga linene gutana banyaruka bona banyaruka baswa kwa egwali bagali gusirwa mono abamura bagatigara isiko. Andake gazeti ya The Daily Nation aseke miye kiyosemandu ya gazeti ya DN2 nigekwera anga kiensema liyo gusira abana bamura asesemi kolendego koligeli asesemi ya DN2 boigo gazeti ya The Daily Nation jibe cheka tano nalimo aka gazeti kalika imekegma gukwana kale igoro ya from charge prayer to berement Dr. Beatrice Adagala is called to lead ligali olenga ngaki Dr. Beatrice Adagala anyara kuba kunyora ukorangiri ukora kurwa sekanisa goikakoba omo rai wabangina ase county ya Viiga onyolenga engakiamo oyiganiga kabiro murandi ya sekanisa kulende maiga yokonyora ewito se okorangirwa nga achikora nige sogati na kuli chikura omwelio yanigo arumurai yesonsemeli ya Viiga ayonsi numugano urali legali obwate esegete nene uchese bali bakoliga ebirogo byoburai mugazo noyo sobo imegazeti ya The Daily Nation ganeti Matildah yes akengese kyo gukwanirira mangana yabatakano ase epeji ya gatano na gatatu kota dispossessed thrown out. What are the rights of a widow? Niko ekubolinga oboene bwabatakano mborobi ekiagera niko bono bakoragana marange tibari gutwara enibo bararuke yabo na niko konyara bagotugutwa isiko gose bakombigwa abandi kwanyoranga banyarire kunererirwa anomone kereto kwana mangana yechindemero amangana yokonyoro oboene bwabo gose kwerwandira nonye na sechi obisi au gose konyoro bokoreri kurwa asi abateneneri au Karukuligili gagwiga zito kwa swasa mangana ya siasa niyo chikumulikirwa gazeti ya Taifa Leo bono mambio mugano likiri chibechi chia gatatu nkigukwanira maamuzi magumu ya Kalonzo kuhusu rais kura za mwaka 2027 na bokora galinga kibono ya tiga iregetire kenene asi alasige gusi asara sobusuguni goro muraibu chamili ya Wiper Democratic Kalonzo Musyoka asibono akubuli gwanga ine ngakiagwente akweboli ngai akubwate sia upinzani akuirane serikali asibo igo ero mwenyene agenda kotebanga nigabirga gusegeta anakubwate sia bande bono omurayiga bwe miaka ya chire kolengana ne miaka yaye akotebanga enere engakinere alenge gwe sokia kubuli kiro kyuburaya tasogetira ndiga ngakiteyo niga guchikolitaya kura siasa onyerenga echama ya Wiper liskoli lero nibwatu musangirikano maneno kurunga NDC ku National Delegates Conference asugu chikweneke ngango kwanere amalengo yechama yugo chire ko motene ya Kalonzo kubuli kiro kyuburai usinigana chikweneke anga osegetu go support ensemeli yogochora kwaye nyora yonsi se egazeti ya Taifa Leo ujolengo muraibu miaka 52 noyomo yani 71 years old Kalonzo Musyoka bono nigati ete miaka mekeyo kolita ko siasa na ina mangana makomu sana nkiro chako resokoro akubuli agosege akubwate si upinzani akuirana serikali bono ulia ale koraiga ngare korro batigate matiangi tosha mapeme sabu egire kare kiao ekine kere kiana kitabu atibwa mate 9 lakini yorenga Kalonzo kakie mwana alingo mokonyumura iwensi he was the vice president taranyo kereto president straight. Alright, kuligelia maganande asike siasa maseneta wa Msuta Otuoma kwa uongozi duni wa kaunti Busia. Na bakora gali ya maseneta bono nigoba momochiri nigoba momochiri omurayo igabu ya kaunti ya Busia. Asike linga andake kulingana nombu gavana bwe kaunti ya Busia Paul Otuoma uyuene kinga obukurumi nigoba genda kolekana se kaunti iyo. Nigaba senta bakumbulinga ayebuno omo gavana bwe kaunti. Ekirukwene kibenenga obukurumi mboro igo ayo mwena wasirwe meremo yao bono ekemekelikyo koligana mangano busalio botukigia Ethics and Anti-Corruption Commission EACC yokebegete kambi ase county ya Busia eligera koligera amangana yobokurumi no bonerelia agenda kolekana serikali ya county ya Busia. Bakora yonsi gazeti ya Taifa Leo bono mambia kero ekumulekera ayo sobo ime kegima manganande nigale asensemeli yech county au mangana kurwa chinsi chamaiko mangana kurwa sobo nchiri na mangana mangi ole manyai bono mambia unagenda kwatika Matildah.
Uri temu kanuri kule sabo yako. Onkorogo ndaererie gite. Okay. Straight mapema. Ekero tukwereri ekero Onkorogo utaraleta ensomo yago tukule kurwa sensemlie biti bora mambia igazeti ya Taifa Leo kwa nera sala ni historia ya Misri kitua kombe la dunia omokosa ligi ata yokorunga Mohamed Salah nigo akamulekirwa na kulikia recording ya yobo ya Kongo ekero eklaba akilia kia Misri ge kulikia obobu yobo ya Kongo weke kombe giense ya agosege kombe ya Afrika na bokora yonsu mwancho muligili asa magana iga asigazeti asense mulie birubi chikosoli usasibiti na yenda mange na bokora kurasi jitimu au we manyinga inki kigenda te asibiti nubu nyankongo asichikosoli au imanyi ayo mwenyene asigazeti dondo. Okay. Leo ni siku ya Ijumaa Oktoba tarehe 10 mwaka ni 2025. Taifa Leo peji kianda. Okay, dondosa hapa na pale. Nguko ile paka pometi immediately on the spot. Okay. Kipuza acha kuchezea kazi pale chali wake alipoingia mitini. Okay. Enyaruka nekaliga. Konye kunya okole goso negas. Konye kunya okole goso negas. Yani boro nero gwanja chisabo nete gochigazi. Ikiagero mumuroyo konya komoira ale outing. Wana mumuroyo gitaka mutiga. Una mutiga iga omuise koya kamakuru akakonga segazi kuri ale segazi from Monday to Friday. Charity because igo moise mumuroyo nero liko koraki ulikogera omuise koyo ta koraki taliko enda gazi raisi gakonya okore gosori segazi asini ni aibu suspension until further notice. Whichever, wherever, whatever. Okay. Aiga no molikyo nimeshapima ano molikyo no korwa nere kipungeno cheruyo tikorusi gigabu nkoire paka kamandio ego toka ga kitui wazazi wa munyima karameni. Okay. Omuisi na baimo getakanda kareto musubati no problem abaiboli bakamotenga ki ya musubati okwaletire no mogotu musubati okwaletire omwana one oyo no mogotu to koba oyo ya tigakoreki tigara genda achikoligia omusacho nero romogotu bunere. Okay, mumurakanga pi totally bona yekirete abaiboli ngokora bareki abaiboli nkoru bare bono chiparaka abaiboli nkoru bare chiparaka minute yani nkoru bare yani ama siseni ugoja za bana babo. Bona bagatebi omuroli ganjuango tuagotebe tunyomo musubati uyo gasinya ntuli kugo siseni karua setori toka enda. Oino molikyo no korokwa John Musioki nero manyiri gigabu. Okay, korusi gabu nkoire mpaka sa koroko kisauni mambasani garura. Okay, mambasa gaiga chapima tena kwa razangu ra duniani. Iga bone gotebekana ndemo amfokea Polo Piranzoni na kumtema mbele ya watu. Oh my God. Okay. Wano mungwano yona baimogetio musubati renda bwate yani nyaruka bwate. Bakaenda straight paka hoteli bakaikaranza ngonya koragira bale 1 2 3 4 5 bla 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 kwa razao ra duniani. Okay. Bono gaiga kuba kunya koragira gabo abantu no baichire gabo mapema. Bono ngayegerete umwese ko yakaimuka. Utu akamate yaya na gotigeira. Aya na gotigire pi. Kurero ngotigete na gotebira gotigire nto injenaye bono bwamate tibuyo. Asaba antu iguru. Taki baba rene kware komulikira ni messi no muikara stabuga umulikire messi ga amate na gotigire eranya konyira sa konyira gochimore merani mosoke. Ochinechi ko babuya. Oyi no mulikio ne chane tikafunga ne romanyiri gabo. Korusi gabo nkoire paka ikoleni egotoka ga sa ko kumachakaza. Machakaza. Okay, ga machako sio mulikio ne Cornelius Mutisia nero kumanyigiga go. Kisura si nyamume kwa kutumia pache. Okay. Wana gaiga Mungu anakaliga igo oimo getaga somo uko bwa bana minetiga. Muntu musaja buno kona gukora none gasi gabuno na bana ekondo gukora. Na bana muntu musaja onde bwensi ikonyore no bwate ebengi yabana. Yani obista segetege style frani ikiagera na bora baise konyora kugusa bwe none karama. Bone yekere tomo muroyo akabwata umugakoyo akabwata akatume kachibese chirichie budget yabana chonspi chirichie alenge ngane chiabana akabwata akatume kapi. Bone yekerete subati yakoraki
akamote igwikira bunje na tata yayo gwatumika chibesa chi family yani chibesa chianka uno mulikione Cornelius Mutisia na romanyiri gigabo korusi gabo asengo chikokolera ngokoira mpaka galia musambweni kwale gaiga chama ambiwa kuchezwa na demu ni kawaida. Okay. Bana gaiga bamuraba umira neterende kiyoyo Chelsea ga ikaranste babona kugamba 1 2 3 4 5 oyo mabona kamakuru agachakaiga ngomanyite edemu yano mate yanyangire bosa okay bakamakuru bakamataya Onsarigo tomoto onyo gotigire wacha akae nayo ayabona nchuto ira na nchuto torigina ni konyo ndo mungao ayedata aba subati na banchi tego chiesa aba sacha iko tigana na barabo chamambi wa kuchezwa na demu ni kawaida tigana akae nayo bono tigana tobe ligio mungao oino mulikiona chana tikafungo manyiriki gabu nongo kole gazeti yani ataifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche msi karaba. Right, boro mwanchu boleli nga kerongere usangana ituboro mambia aguno watokora magazeti kulende byonsi kende kominga na sumuro buli Etwani ayura sensimulia Getembe FM 102.7 na bagonya kutulikira ujumbe na ayura sensimulia Kisii Television tukwanera sike moleka maiso Getembe na bugo tuakira isimi go swatu tulikira ujumbe na kuchaka nilitelia nga yoto bwate korwa tubanga nyuma ya never Matildah ntubata gani au bago chegaiga nyorenga ntuwa kwananga emotinyo iga nigore kurunga breast cancer month as international aso kuligelia mangana ya campaign yo kuligelia mangana cancer yorobere ikontubata munyagitali bago chosembe obono mambia ngo kwanera munyagitali Josephine Ongere na boigo omunyagitali Rose Musiori ngo chabali gaiga barajuto manya mange kingma igoro yendwali iga yabeire ekegose yabeire ntinde kingma 7 na inchi igoro iyo akansa yorobera yonsi ujagira chinsa ibere ansengambo ya Getembe asobono Matildah Ntogenda never na Onkorogo kolende ndo chabanta bangi bakolikagalia bagutubuati abagani kotenga Etwani hoye tuko pamoja emambia bono timetinga no libaberiga Onkorogo 3 never baikire fort barabia etiri namba elinaru Barati namba epivile iyo kuchakora Matildah baby ninja stiri bono uko bwati chibesa batarana lakini ukuli chibesa mugake njerembe obwate formula yo kuli chibesa yani otumie gieni gyo mwana ukukonyora chibesa lakini kurate Matildah abantu bana barabungo bali umuntu gutumira Onkorogo chibesa ngache kora Matildah tunabwate mechano nene Alfred Rico Gembata good morning kurochinse mochana kuru city agote wa kuru massive nigo akoba wakilisha kweli mana Jaden agote ba Sara Kerubo kuru Bonchari Mutonto chibwate nchi bagora na boigo Victor Mondo mienda agote ba tuned in mark me present kurochinse mocha Kilimani tuko pamoja hadi tamati na boigo Dominic Marube agote ba alisi kurochinse mocha South B in ando kumochere Onkorogo eno tera oteba Onkorogo ga kina inje nintagete korora Matildah from Isebani aboda nigo ngocha mapema sana etiri na tomanga tenga nyore mitandao gaboko enda tabru toti Onkorogo kibacha toti si okay toti koma nechi besa ko bugo straight ayoto me omugaga watembe cheke sora oteba kuro chinse mochi agetare chituka agoteba niga kuwakilisha abantu bagetare Margaret Mankone agoteba kuro chinse mochi ari abore na ntubwate Natasha Mao bana baske baso Richard Ayoto kuruma Lindi Kilifi Konga Deman Evans agoteba kuro Kegogi Nyakora mpaka Mugumo Roche wakire vya sister okay Christopher Tandi awata good morning kwa chinse mochi ya Kenya mbine family yaye na Rogers Nyariki kwa Amsterdam Netherlands omusorbege susu na City Salams Club Dennis Ombaye kwa chinse mochi yage kano riaranga ekenyoro niko ndani kegima na Edwin Omwenga kwa Kisii and Dam awata present and watching live
Na Linet Mukogoti Bobira, akotokoro utawala mihango watching live Benjamin Omwana, Thomas Ensuria Maita, Dominic Irene Sandy, Peter Teresa Kemunto, MC Sami, na Boigo na Vande Avange, bagende kusanga. Ikole nginga sejo mugoli kabange omuntu muleli asejinga kito kulira gabo. Onkorogo igwa. Onkorogo igwa. Aba kulikira bonga nditwala tikasi nini? Ikora bange sana bakulikaga iga kwenda trust never lakini uyo kurunga Amfrey Orabi pia wa Steve Rika kuruga libeno agotabanga salimia Matildah Onkorogo na mheshimiwa Geoffrey Onsarigo. Asante sana Onkorogo. Tugenda never. Lakini ndo mwana uliona no muyolenge na moroche aju angakiwa nale. Anju. Babu buba. Ngaibona anju aruera. Rina kwani bono na makosa nako. Okay. Anju aruera tukukwana bono mambinje na ramuntu lika Amfrey Orabi ulika. Uyo Steve Rika. Anju. Nere na mukwaniri. Asante. So ndase never mwanchu mulili tubashikuska twechale. National anthem ya never mapema. Hallelujah. Okay, tigato so ase never mapema iko chinsa chitarachi kwa bamuna nchiali goto ererio mogongo. Okay, ntaite gocha iga tata, ntaite gocha iga mama, abangina nabagaka lemerani nutika kuna wechanda abana na obali. Abana na obali. Bono gakita temba boli abana abana indu tali bobega akirende mwareta gosenjensi mwareta goseninki. Okay, kugwachire kwa irwe sukuru gose Mombasa. Bona yoro jeri gwakina bako ugakora form 4 kwachire Mombasa sukuru kukuira na gochankie kugotoereza ekibono nkyo kugamba erigwe ka form 4 gaiga tole naye ekigusitu ari kwamba naye buyaiga gasongo kaito iga kafu buyaiga. Ara bono kwajire Mombasa kwira ndegocha ekisungu gutukwanira tate gitindi mbaya mbovu mbuya rendo mwana oitorende kile kitware go twataito mwana asome lakini bone bintu bindebire ebichoko nigete yo men VP enjira nere bakuruke jau sikuize enjira nere bakuruke jau ninche batebi. Okay, bono bamanya kuruo bakwana bakorogosa ne nga buda ngaigota tuma bakurangiri mam buda ko api. Okay, shush. Okay. Lakini nezi aso bwengenta tembate bya bana iga kokwarure go sinase gwachiete gosoma gwakemanyire kiaje there is no problem ekikemanya ngeri gutumeka ka inchuneke gusikerie ito kawaida no nanageri ayekwana no muibori buya iga. Okay, bono nendo moisio mintongo achieto gasoka ali ukagende mirimo very smart, very accurate, very intelligent. Abaisi no tolenka chiyo gotu akerole jisimi gwateba ngase narabu mutakiri munde mere wicheba wereba bale mali magabu lakini bone keruka le gocha tata na one chisuti obegete gocha nkagi iga chintindi chisuti chobegete gocha tata jire chintindi baba kware okoraki kware koratigarira ali gosensuneka gosogembo orara rusie suti eyo ayobeke chianga chirio manyete torabaine omanya goichanka nari anto bwenere nturakara no bwate lakini tubwenere tore ngane igabuna tuarenge yakare. Okay, no problem. Moteba ngonkoroga bwate ndamwa muno nebe bitone biago birobyo nturakana. Okay. Bono kwagurire bone gali kurunyorovi. Okay.
okay kwa gore gali gose nkuru nyorofi gose nkuru Mombasa Buani okay bono ngo trimbo ko nero gochaka umanyete kabisa ze no kali monta yo bwate gali no mate monta yo bwate gali kwa manya gocha nero mapema gwa paki gabo mapema gabu kuligerige wate banko bolido bwe MC gando cheke nyole gite ke yaye kengeri buya ntuturakana kubuli bwe MC buya bono rindi gali ze itatu aje koyera mate negro buyaki kwara teba ngama ene pie chindugu na gore gali rende banya kuna le gali banya kogena no ne para achirigereri mapema bona yoro chega zeno gali njanya korokano nitukirimo arafu bono kwa yeretiri wi abantu abaho kubinga munyamakio okay no problem nandre ndi bono rakyo mwana minto tali bobe ngote bole ko boli ro borai ntuturakano morai inchu boboli mbuya sano mwana minto okay litangani kabisa pege ntobwente ko aligeri kararigeri abantu bekenyurukia ongana ki inkina kina kikiremeta abantu baho kobwa ekero konyora ogoteba nkobori ore otamaiti none ki abantu baho ke baremete ogocha kubaroseria no batebi ngana ki wekiraiga chisukuru ndoche na chisalikete chonsi ipi nchibwati chau okay bona kere gwatebi kwarorire boigo bona ya kwanera igoro chisukuru straight bona rocho gocho kubaburukani marango tebole ngosomyora abana marango tebole chisukuru marango tebole nyagitari marango tebole abangina baburaka marango tebole nini ngo tebole baka noncho bapimire chisuti aki never abumbobe tata ahoya mbobe ruligere nteke mo gutenenera gotenere mo igakiri getindi kerioro janga maene pie kerokyo ngise okorera abana inchi baminto goikabagokiwe mapema nande tiago cha korosai ngosari ore chibesa straight ngosari ore nibo koraiga ganya bakoe baroseri ebinte bina kwana teba mapema to tebio monto gango mochero retinga ngaga ko ikura nocho mochero retinga araria uchi nga bana inchi bete moko ngati kuraiga ncheni nchenko bango bachere tinga etinga le nito korosi etinga sibago siboso sikubemberezi kwara sikusoroli never hallelujah. Enyagitari ya Medford Hospital nigo egokurareria clinic kya neurospine gusege tekyo mugongo goika obongo tariki 11 mutinyi 10 umukoyega asenyagitari yeye ere asepara ya Kisii Referral Hospital Road mbarigererie asechinse mu kikubwatya yagita abarwaire bari babwate brain tumor, stroke, epilepsy, multiple sclerosis, sleep disorders, Parkinson's disease, Alzheimer's disease, naboigo other dementias, migraine, naboigo omutu wa tirioka, neuromuscular disorder, traumatic brain and spinal cord injuries. Consultation fee nechishiringi chiru isatochoka. Batarere ose oakesi miase namba 0101 001 127 gose 0762 105 505. Eduka ya Sha Ceramics nigo ebwate ebintu ebiyebyekerero ebyokoneria Onsarigo lirigia mbabwate chitile ao chichirange ao ne chisize ao chipower tool chiloka chimirangu gose chidoa locks
mbabwate chi marble nabo chi granite mbabwate chi rangi ao nabo chi skin coat mbabwate chi MDF boards nabo mbabwate chi cho ni chi accessory chi cho mbabwate chi kitchen sink nabo mbabwate emerango yo ere semi solid nabo emerango eria solid mbabwate deformed bars nabo mbabwate chi tangi chi match chi size ao mbabwate chi cabinet chi ceiling board mbabwate wall to wall carpets mbabwate chi shower ni chi instant shower karo mbabwate chi bath